A ṭha tuk Judah Iskariot kong hi Laitlang i thawng chim ka kalnak hin an ka hal tawn. Cun kan Laitlang ah hin pastor cheukhat nih Judah Iskariot kha Bible aa ngaichih a ti caah van ah kai ko lai tiah a chim tawk zong cu an rak um ve. Asinain Judah Iskariot hi van ah kal loin hell ah a kal bak ti hi Bible ah tehte pathum fel tein a ummi si ti kha kan hngalh a herh i. Cun Judah Iskariot hi Jesuh kum thum chung a zulh ve timi hi lenglei lawng in a zulh. Zeitik hmanh ah Judah Iskariot nih Jesuh hi a chunglei in a zul bal lo. Cun Judah Iskariot nih Jesuh a zulhnak hi Bible ah kan hmuh bantukin kha Jesuh an rawi lai zan i Bawipa zanriah an ei lai ah khan zeidah kan hmu tiah cun Judah Iskariot kha a chuak cang. Changreu kha a chiah i Jesuh nih a pek i a chuak. Kha a chuah tikah khan cheukhat nih khan zei an ti tiah cun ah Lanhtak puai caah misifak i caah thil cawk dawk awkah a kal a si men lai tiah khan an ruai. Asinain Bible nih zeitindah a chim? A si lo a ti. Amah kha mifir a si i a ti. Lamkaltu 12 hna lakah Judah Iskariot kha an treasurer si cu mu. An phaisa kengtu si. A kenmi phaisa kha a rak fir lengmang caah timi kha Bible nih fel tein a ṭial. Cucaah cun Judah Iskariot nih Jesuh a rak kum thum a zulhmi hi chunglei nun in a rak zul lo i a leng pathual lawng in a rak zulh i atu chan holh in kan chim ahcun a hrin ṭhan hrimhrim lo. Cucu fel tein kan theih a hau. A hrin ṭhan bak lo. Le Johan 13 ah Jesuh biachimmi hi kan van zoh lai. Jesuh nih an ke van ṭawl hna lio ah khan Peter nih ka ke lawng si loin ka lu tiang ka ṭawl ko a ti tikah Jesuh nih a si le aa kholh cangmi cu a ke ṭawl a herh ti lo, a thiang dih ko. Nannih cu nan thiang dih, nan dihlak bel si loin kha zoh hmanh. Nan dihlak bel si loin a hau Judah Iskariot. Judah Iskariot kha mithiang timi nambar ah a rak lut bak lo ti fel tein kan theih a hau. Cucun Johan dal 17 nak ah Jesuh nih thla a camnak ah i na ka pekmi vialte kha pakhat hmanh an lo tlau lo, a lo tlaumi fapa dah ti lo cu a ti. Lo tlau fapa Judah Iskariot bak si. Cucaah Judah Iskariot kha Jesuh a rak zulh lio zongah chunglei nun in Jesuh a rak zul hrimhrim lo i leng pathual lawng in Jesuh a zulh. Tu lio Laimi bantuk bak si ko cu. Atu lio Laimi zong hi zoh hmanh u. Kan leng pathual bak in Khrihfa kan si i chunglei nun aa thleng bak lo. Atu ah America ram thumnak ah a ummi pasitor tam deuh zong hi kei cu ka hmuh ning te ahcun leng pathual bak a si. Chunglei nun ah Pathian biatak le Thiang Thlarau nih an nun a thlen lomi an tam tuk. Cu ruang cun mai chehra cheukhat zong ralthuam cawknak ah hman le poi lo an ti ko cu. An chung nun aa thlen lo ruang a si. Le cucaah cun Judah Iskariot bantuk khi atu ah hin vawlei cungah mi tampi an um rih. Zeicah? Chunglei nunnak taktak in Jesuh Khrih zul loin leng pathual, lenglei hlawknak, miatnak ca Judah Iskariot cu a miat tuk zei zeicah? An treasurer si phaisa kha a duhnak poah amah pumpak ca rak hman cu. Kha ruangah Bible mifir a si i phaisa zal chung ta kha a rak lak lengmang a ti ko cu. Cu bantukin Judah Iskariot bantuk atu hi lenglei i hlawknak duh ah miatnak duh ah Jesuh zultu zeitin dah an si? Kan hnunglei ah Malaysia i zumtu hna an thawhmi chaw le va vialte a latu timi thawng kan theihmi te hna kha ruat hmanh u. Ṭih a nun khawh ning. Atu tiang Laimi lak ah kan si ko. Treasurer tampi phaisa kengtu hi aw Judah Iskariot bantuk kan tam tuk. Chunglei nun thleng ṭung lo leng pathual lawng i Jesuh zulh kha. Cucu Judah Iskariot kong a si. Cucaah anih hi khamhnak a tlau a si lo. Khamhnak a hmu hrimhrim lo. Khamh a rak si hrimhrim lo. Khamh si lo bu in leng pathual in Jesuh zultu a si ti kha Bible ah tehte pathum kan hmu. Fel tein.